Изӕр хорз. Стыр бузныг уын абон Икъаты Владимиры мысӕн изӕрмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. 1990 азы фӕхъуыд ӕнӕрӕстӕджы стыр патриот Ирыстонӕн, поэт, журналист, ӕхсӕнадон архайӕг Икъаты Владимир. Абон сӕрыстырӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Икъаты Владимир уыдис адӕмон поэт, уыдис стыр патриот, мӕ йӕ цард радта Ирыстоны тыххӕй, Ирыстоны сомбоны тыххӕй, тох кодта Ирыстоны сӕрибардзинадыл, тох кодта ирон ӕвзагыл бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмӕ рӕстдзинадыл. Икъаты Владимир йе мдзӕвгӕты дӕр афтӕ фыста: Ӕз уӕ фырттӕн мӕ ныййарӕг адӕм, мӕн нӕ байсдзӕн сымахӕй мӕлӕт, ӕз цырагъдар уӕ номӕн, уӕ кадӕн, Иры хуымты мӕ гутоны фӕд. Афтӕ уарзта Ирыстон ӕмӕ ӕнӕкӕрон уарзт кодта йӕ Ирыстон ӕмӕ йӕ сӕр снывонд кодта Ирыстоны тыххӕй, тох кодта. Зын уавӕр куы уыдис Ирыстоны, уӕд йӕ адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууыдис. Ӕмӕ алцыдӕр арӕзта ӕхсӕвӕй-бонӕй, цӕмӕй Ирыстон сӕрибар уа ӕмӕ йын сомбон уа. Афтӕ фыста йе мдзӕвгӕйы дӕр. Мӕ Ирыстон, ӕз хӕсджын дӕн дӕ разы, фӕлӕ мӕм тигъӕй ма равдис дӕхи, дӕ уарзты монц мӕ хӕстон уӕнгты хъазы, хъӕбулау дын кӕнын нывонд мӕхи. Мӕ цӕгӕйдӕр йӕ цард снывонд кодта Ирыстонӕн, Ирыстоны сомбонӕн. Куыд фыд уыдис, тынг хорз фыд, тынг фӕлмӕн, уарзӕгой фыд. Мӕ йын афтӕ амыдта гыццылӕй фӕстӕмӕ, цӕмӕй адӕмы уарзӕм, адӕмӕн лӕггад кӕнӕм, сӕ фарсмӕ лӕууӕм бахъуыдыйы рӕстӕджы. Мӕ йе мдзӕвгӕты дӕр афтӕ фыста, мӕ йӕ фырт Икъаты Вовайӕн ахӕм ӕмдзӕвгӕ ныффыста фӕдзӕхст мӕ фыртӕн. Мӕ фырт, лӕджы ном мын фӕхӕсс, цыфӕнды уаргъы уадзӕн ма уа. Мӕ коммӕ хорз хъӕбулау кӕс, нӕртон фарн де мдзӕрин ӕрбауа. Фыццаг дӕ фыдыбӕстӕ уарз, ирон дзырд макуы ныууадз рохы. Дӕхи дӕ адӕмыл ныхас, сӕ куысты уа ӕви сӕ тохы. Лӕгӕн-иу макуы ыскӕн маст, лӕгау лӕг барон у, фӕразон. Ӕмбулы алыхатт дӕр уарзт ӕмӕ рӕвдауын уарзын базон. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ рӕвдыдта алкӕй дӕр, уарзта адӕмы, адӕм уарзаг уыдис мӕ махӕн дӕр афтӕ амыдта йӕ хъӕбултӕн. Йӕ сфӕлдыстад райдыдта сывӕллӕтты ӕмдзӕвгӕтӕй. Йӕ поэтикон курдиат райдыдта сывӕллӕттӕй. Ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд ныффыста Алулайы зарӕг. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыдис ӕви. Стӕй йӕ фырт Икъаты Вова куы райгуырдис, уӕд дыккаг Алулайы зарӕг та ныффыста уымӕн. Мӕ афтӕ авд чиныгы рацыд Икъаты Владимирӕн сывӕллӕтты поэзи. Абоны бон сты авд чиныгы. Гыццыл сывӕллӕтты тынг уарзта, хӕлар сын кодта уыцы уарзондзинад ӕмӕ сын балӕвар кодта тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ мӕ фӕнды, мӕ мын Алулайы зарӕг, уыцы фыццаг зарӕг ныффыстон, мӕ мын ӕй азарон музыкӕйӕн мӕхӕдӕг ныффыстон. Йӕ ӕмдзӕвгӕтыл ныффыстон фондзмӕ ссӕдз зарӕг, ӕмӕ абон уын Алулайы зарӕг уал акӕндзынӕн. Аргъау, аргъау, ратӕх маргъау, ныр фынӕйӕн афон. Урс бӕлӕтты, урс тӕрхъусты демӕ ардӕм рахон. Рагӕй нырмӕ мах хӕлӕрттӕ науӕтыл фӕхъазӕм. Дидинджытӕ, царды цинтӕ, хуры тынтӕ уарзӕм. Аргъау, аргъау, ратӕх маргъау, ды нӕ хӕлар махӕн. Ног хабӕрттӕ, ног диссӕгтӕ, ракӕн бирӕ, ракӕн. Чи нӕ кӕуы, чи ӕрфӕнӕй байрӕздзӕни тагъддӕр. Фӕлмӕн уаты, зӕлдаг уаты, цӕй ныббарӕм арфдӕр. Абон Икъаты Владимирӕн йӕ хо Икъаты Ануси ис ам. Мӕ Ануси, де фсымӕры тыххӕй нын радзур, цы хуызӕн ӕфсымӕр дын уыдис йӕ царды фӕндагы тыххӕй. Ахӕм чызг ын кӕй фесгуыхтаид. Володя ме фсымӕр куы нӕ уыдаид, уӕд тынг бирӕ фӕдзырдтон, фӕлӕ хионы тыххӕй у тынг зын дзурын. Иуӕй мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы, иннӕмӕй та ӕппӕлын нӕ уарзта вообще дӕр. Исчи дзы куы ӕппӕлыд, уый нӕ уарзта. Фӕлӕ йӕ фыстыты алчидӕр зоны, фыстыты хӕзмӕ буззӕгъын нӕ куыд фыссӕг, куыд журналист афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд ӕфсымӕр, афтӕ зӕгъдзынӕн цалдӕр ныхасы. Дыккаг зӕгъӕн нӕй Володяй хуызӕн ӕфсымӕр. Тӕхудиаг уыдыстут цы мад мӕ фыд, ахӕм хъӕбул чи схъомыл кодта. Мӕ тӕхудиаг сты йӕ сывӕллӕттӕ ахӕм фыд кӕмӕн и. Тӕхудиаг сты ноджы ӕфсымӕртӕ ахӕм ӕфсымӕр кӕмӕн уыди мӕ хотӕ дӕр сты тӕхудиаг. Ӕз сӕрыстыр дӕн, Икъаты Володя хо кӕй дӕн, уый. Нӕ зонгӕрон куы фӕнад, мӕхи фӕзонгӕ кӕн, ӕз дӕн Икъаты Володяйы хо. Ӕмӕ хицӕй вӕййӕм буц. Махӕн уыди куыд фсымӕр нӕ, фӕлӕ куыд ниарӕг фыд. Йӕ хъус нӕм афтӕ дардта. Мах цы цух уыдыстӕм, уый, уый тынгдӕр ӕмбӕрста махӕй. Нӕ мадмӕ нӕ фыд уыдысты мӕгуыр зӕхкусӕг адӕм. Мӕй фылдӕр уыдысты Сочийы. Мӕ йӕ хъус дардта, куыд фыд, афтӕ. Ам горӕт ахуыр кодта, мӕ бирӕ хӕттыты. Уӕд машинӕтӕ дӕр афтӕ бирӕ нӕ уыди. Мӕ къухӕй бацыди. Ардыгӕй дӕр мӕ Дменисӕй дӕр ацыди къухӕй. Мӕ зӕрдыл баззадис уый, бирӕ цыдӕртӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ йӕ мӕлӕты бон баззади мӕ зӕрдыл. Ирыстоны адӕм ахӕм кад скодтой ме фсымӕрӕн, мӕ уарзын Ирыстоны адӕм алкӕддӕр. Ахӕм ныгӕд никӕй бакодтой. Мӕ уд сӕ нывонд фӕтум цы адӕм уыди, чи уыдон ӕз зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Фӕлӕ дзы цы лӕппутӕ уыди, нӕ сӕ къухтыл систой зилмоссивӕй. Уӕлмӕрдмӕ схастой сӕ къухы, мӕ мӕ зӕрдыл баззади. Мӕ зиӕнтты ахӕм зиан нал федтон уӕдӕй фӕстӕмӕ. Зоныгуылӕй бацыдысты Цоциты Нинамӕ Галанты Люда. Къӕсӕрӕй саг мидӕмӕ. Мӕ уыцы ныв никуал федтон ме фсымӕры фӕстӕ. Мӕ Ирыстоны адӕмӕн Хуыцау йас раарфӕ кӕнӕд, мӕ зӕрдӕрухс цой, мӕнӕ цы кӕстӕртӕ хъомыл кӕнуфтӕ. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, сабыр арвы бын байрӕзӕд, уӕд нӕм уарзондзинад ме фсымӕры фӕдзӕхстытӕ куыд бахъуыды кӕной, мӕнӕ йын цы кӕстӕртӕй уыдон. Мӕ ме фсымӕртӕ кӕм ис, цы хъӕбулты ныуагъта дон даргъ фӕцӕд. Бузныг уый тыххӕй мӕ ахӕм хъӕбултӕ кӕй ныуагъта йӕ фӕстӕ. Мадина Дӕнистӕ, ӕз дӕуӕл уарзт кӕнын уый тыххӕй. Ахӕм чызг кӕй рацыдтӕ ме фсымӕрӕн, мӕн йӕ кад уӕлӕмӕ кӕй кӕныс, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Хъыгагӕн, Икъаты Владимир куы рыййӕфтай тӕхуды уыцы бон, хӕдбардзинад куы райста Ирыстон, уый тыххӕй тох кодта. Мӕ афтӕ зӕрдӕ ацыд ацы цардӕй. Адӕмон ныхасы змӕлды координацион советы уӕнг уыдис ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдис йӕ адӕмы фарсмӕ. Асмайы рынчын уыд, ӕмӕ-иу йӕ улӕфӕн йӕ асмапент ӕхсӕвӕй-бонӕй йемӕ рахӕц-бахӕц кодта. Афтӕмӕй-иу цыд адӕмон ныхасмӕ, адӕмы фарсмӕ, митингты-иу алы хатт дӕр уыд ӕмӕ-иу раныхас кодта, адӕм йӕ фӕстӕ цыдысты ӕмӕ-иу сын ныфсытӕ радта. Сомбон афтӕ куы тох кӕнӕм иуылдӕр, уӕд Ирыстонӕн сӕфӕн нӕй. Мӕ ӕз дӕр сӕрыстыр дӕн, куыд йӕ хъӕбул, мах хъӕбултӕ, йӕ хъӕбултӕ иу дӕр. Сӕрыстыр стӕм, ӕмӕ ахӕм фыд нын кӕй уыд. Тохвӕллад хӕстон адӕймаг фӕндыдис ӕй, мӕ бон дам хӕйбӕрц куы суаид мӕ Ирыстонӕн мӕ хӕс куы бафидин, мӕн куы балӕггад кӕнин. Фӕлӕ, хъыгагӕн, раджы ацыд ацы цардӕй. Мӕ фыды ад дӕр цъус федтон ӕз. Мӕ цы зарджытӕй ныффыстон, фондзмӕ зарӕгы уыдонӕй иу дӕр нӕ фехъуыста. Мӕ мын ӕви ноджы зындӕр вӕййын байдайы. Хӕхтӕй ӕрцыд, хӕхтӕ тынг уарзта, йӕ хъӕубӕстӕ Содзи. Мӕ иу йӕ зӕрдӕ рыстис, кӕй цӕуынц адӕм горӕтмӕ, мӕ кӕй цыдӕрӕг сты хъӕутӕ. Мӕ ныффыста зарӕг Хӕхты сагъӕс, мӕ мӕ фӕнды, мӕ мын азарон. Музыкӕ дӕр мӕхӕдӕг ныффыстон, мӕ мын ӕй азардзынӕн. Мӕн куы бафӕрсы исчи, кӕцон дӕ, уӕд фӕтӕхсын дзуаппӕн цы зӕгъон? Ӕз мӕ равзӕрдӕй хохаг ирон дӕн, фӕлӕ хӕхтӕ ныууагътон, цы кӕнон? Иунӕг лидзӕг сӕ ӕз нӕ уыдтӕн, уӕд ивылдыстӕм хӕхтӕй ӕмхуызон. Ахуыр цардвӕдыл горӕтмӕ рцыдтӕн, Нал банызтон нӕ хохаг рӕсугъд дон. Афтӕмӕй та мӕ зӕрдӕ ис хӕхты, Уым нал цыдӕр мадау зынаргъ у. Мӕнмӕ адджын фын уырдӕм фӕхӕссы, Хӕхты сагъӕс мӕ зӕрдӕйӕн уаргъ у. Нырмӕ радта хъӕубаззади сидзӕр, Бацис иуылдӕр гасӕй хӕдзаруат. Нал дзы райхъуысы зарӕг фӕндырдзау. Атагъд быдырмӕ горӕтмӕ атагъд. Афтӕмӕй та мӕ зӕрдӕ ис хӕхты, Уым мын алцыдӕр мадау зынаргъ у. Мӕнмӕ адджын фын уырдӕм фӕхӕссы, Хӕхты сагъӕс мӕ зӕрдӕйын уаргъ у. Нырмӕ радта хъӕбазади сидзӕр, Бацис иуылдӕр гасӕй хӕдзаруат. Нал дзы райхъуысы зарӕг фӕндырзӕл. Атахт быдырмӕ, горӕтмӕ атахт. Афтӕмӕй та мӕ зӕрдӕ ис хӕхты, уым ноцыдӕр мадау зынаргъ у. Мӕнмӕ адджын фӕнуырдӕм фӕхӕссы, хӕхты сагъӕс мӕ зӕрдӕйӕн уаргъ у. Куыд тынг уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ хъӕу Содзи. Иу хатт мын афтӕ дзырдта: Фын, дам, куы фенын байдайон, ӕддӕм алхатт дӕр фыны Содзи уынын. Нӕдӕр дын ӕй ницы уыдта, нӕдӕр горӕт кӕм царди, фӕлӕ-иу алыхатт дӕр йӕ фынты уыдта Содзи. Ӕмӕ схъомыл и, уым райгуырдис. Мӕ тынг уарзта йӕ райгуырӕн хъӕу. Мӕ куы фестон зарӕг, уӕд мӕм ахӕм ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди мӕхимӕ дӕр. Мӕ иуӕй куы зарыдтӕн, уӕд мӕ бузарын нӕ уыдис. Уыйбӕрц фӕкуыдтон. Серго, фӕнды мӕ, цӕмӕй ды дӕр зӕгъай Икъоты Владимиры тыххӕй. Мӕнӕ ахӕм мемӕ ис чиныг. Фыдызӕххы фӕдисон. Автор у Плиты Серго. Йӕ мӕлӕты бонмӕ рацыд ацы чиныг типографы. Бацӕттӕ йӕ кодта Серго. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг дын зӕгъон. Дӕ хорзӕхӕй. Икъоты Володя ӕрмӕст ӕнуси ӕмӕ моди номӕ сӕхиуӕттӕн адджын адӕймаг нӕ уыдис, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дзыллӕйӕн уыдис уарзон адӕймаг. Тарзанимӕ нӕхӕдӕг уыдыстӕм уыцы зианы, ӕмӕ дыккаг хатт, дыккаг зианы уыйбӕрц ӕрцӕугӕ Къостайы загъдау зианмӕ адӕм никуы федтон, никуал федтон. Ӕрыгонӕй ацы адӕммӕ. Ӕмӕ сӕ къухтыл уӕлмӕрдмӕ уый тыххӕй схастой, ӕмӕ йӕм хӕлцы рӕстӕджы Ирыстоны бахъахъхъӕныны тыххӕй йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз чи райста, уыцы фӕлтӕрӕн уыдис тынг кады бынаты. Уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, хӕлцы тӕккӕ рӕстӕджы иу дыууиссӕдз фыссӕгӕй фылдӕр уыдысты Ирыстоны. Ӕмӕ бӕлвырддзинад кӕй уыдис политикон фарстыты, уымӕ гӕсгӕ ӕддӕмӕ нӕ рауӕндыдысты. Къухты ӕнгуылдзтыл санамайӕн ис цалӕр ахӕстысты Дзуццаты Хадзы-Мурат, Хъазиты Мелитон, Икъаты Валодя ӕмӕ ма ноджы иу цалдӕрӕй. Ӕмӕ Фыссӕг, поэт хуымӕтӕджы адӕймаг нӕу. Мӕнӕ мӕм ӕрыгӕттӕ тынгдӕр ӕрбайхъусӕд, уый тыххӕй мӕ фыссӕг тынг дардмӕ уынӕг у. Фыссӕгӕн йӕ хъуыдытӕ баст сты психологиимӕ, философиимӕ. Ӕмӕ афтӕ дардмӕ уынӕг у, ӕмӕ ма уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, уартӕ цалдӕр мин азы размӕ цы шедевртӕ рцыдис фысты, Уартӕ Къостайы Ирон фӕндыр уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ иу дӕр нӕ зӕронд кӕны. Алкӕцыдӕр сӕ цӕуы дугимӕ ӕмдзу. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы адӕймаг афтӕ нӕ фены, ӕмӕ Икъоты Валодя кӕд уымы бӕсты исты исы, уӕд ӕй уыйырдӕм фехъуыста, Ирыстон хӕдбар кӕй ссис. Ацы чиныг ныффыссын Мӕ хъуыды рогӕй уыдис, фӕлӕ уый ӕз чиныгыл нӕ нымайын, зонадон уацмӕ ныффыссын фӕндыдис Валодяйыл. Уымӕн ӕмӕ Валодя уыдис нахуыр диссаджы курдиатджын адӕймаг. Уый кӕйдӕртау йӕ рӕнхъытӕ кӕрӕдзи сӕртыл намадта, фӕлӕ алы рӕнхъ дӕр, алы дзырд дӕр луӕрста йӕ сӕрымагъзы сасирты. Ӕмӕ-иу цы Дзырд родӕтта, уый та уыди адӕймагӕн ӕхцон ӕмӕ ӕнкъараг. Ӕз ыл фӕстӕдӕр хъавын монографи ныффыссынмӕ, Хуыцауы фӕрцы, кӕд нын бантыса, уӕд. Ӕмӕ Къостайы фӕстӕ сывӕллӕтты литературӕмӕ чи бавнӕлдта ӕмӕ дзы стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыдис, уыдон тынг цъус сты, хӕрзчысыл. Мӕ уыдонӕй сӕ иу уыдис Валодя. Сывӕллӕтты литературӕ ӕнцон фыссӕн куы уаид, уӕд алы фыссӕгӕн дӕр уаид сывӕллӕтты литературӕ. Фӕлӕ ничи фӕразы. Ӕмӕ йӕм йӕ ныфс чи бахӕссы, уымӕн та дзы вӕййы ӕнтыстытӕ Икъаты Валодяйыл. Ӕз хъуыды кӕнын мӕхӕдӕг Валодяйы хорз, ӕмӕ йӕ чызг Цео загъта, стыр зӕрдӕцӕфы нысӕнттӕ йын радтой Ирыстон зын сахаты куы бахаудта, уӕд. Никӕй хъуыды кӕнын Володя йеддӕмӕ ӕмӕ Кремлы Сырх фӕзуаты акцитӕ расидтис, цӕмӕй Ирыстоны ӕппӕт дуне фехъуса, мӕнӕн ӕм знаг кӕй ӕрбалӕбурдта ӕмӕ нӕ ӕнӕхъуаджы кӕй ӕфхӕры. Мах сӕрыстыр стӕм фӕлтӕр, уӕлдайдӕр ӕрыгон фӕлтӕр, ӕмӕ ӕвзӕр адӕймаг чи вӕййы, уый кой никуал фӕкӕнынц, фӕлӕ хорз адӕймаджы ном никуы фесӕфы. Уӕхӕдӕг ӕй фидарӕй зонут, ӕмӕ литературӕ цалцӕфты фӕкодта нӕ фыдӕлты фӕстӕ, ӕмӕ та ногӕй куы сӕндидзыдта, уый уыдис ӕстдӕсӕм ӕнусы фыццаг ӕрдӕджы Ӕгъуызаты Ионийӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ литературӕйы цыдӕриддӕр уацмыстӕ исы, Уыдон иуылдӕр сты фысджыты сфӕлдисгӕ. Ахъуыды ма кӕнут, адӕм дих кӕнынц хъӕздыгуытыл, бонджынтыл, мӕгуыртыл, нӕ фӕллӕйттыл, фӕллойджынтыл, фӕлӕ фысджытӕ цыма иууылдӕр мӕнӕ иу джиппӕй рацыдысты, уыйау иууылдӕр сты мӕгуыр зӕхкусӕг адӕмы фарсхӕцонтӕ. Иу адӕймаг дӕр уӕ никӕй ном зӕгъдзӕнис, зӕгъгӕ, уый хъӕзныг фыссӕг уыдис мӕ мӕгуырт йӕ сӕрмӕ нӕ хаста. Хъӕзныг цардвӕндагыл чи рацыдис, мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайау, уый дӕр йӕ цардыл йӕ къух систа йӕ хъӕзныг цардыл ӕмӕ йӕхи снывонд кодта мӕгуыр адӕмы сӕрвӕлтау. Володя уыдис уыцы категорийы адӕм, ӕмӕ Володя йӕхӕдӕг адӕмыл куыд рысти, адӕмы кой куыд кодта, фыста ӕппӕтыл дӕр, алцӕуыл дӕр ӕмӕ алкӕуыл дӕр, уый тыххӕй мах хъуамӕ нӕ разы хӕс ӕрывӕрӕм ӕмӕ Володяйы тыххӕй дӕр фыссӕм. Бирӕ йыл хъӕуы фыссын, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу кӕнӕ йӕ райгуырӕн бон уа, кӕнӕ йӕ мӕлӕты бон уа, алкӕцы ахуыргӕнӕндоны, алкӕцы уагдӕтты дӕр хъуамӕ чи йӕ ӕмбары, Володя цардӕн цы нысаниуӕг ӕрхаста, уыцы ӕрыгон фӕлтӕр хъуамӕ фыссой зонадон куыстытӕ, курсон куыстытӕ, дипломон куыстытӕ ӕмӕ Володя у уыцы хъуыддӕгтӕн тыхджын хорз темӕ. Володяйы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, ӕмӕ ардыгӕй соммӕ дӕр нӕ фӕуыдзынӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Володяйы ныхӕстӕ хъуысой Ирыстоны хӕхтӕй денджызмӕ, денджызӕй уӕларвмӕ, ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной, чи уыдис Ирыстоны сӕрхъызой ӕмӕ чи уыдис Икъаты Володя. Уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Серго, стыр бузныг дын Икъаты мыггаджы номӕй мӕ йӕ хъӕбулты номӕй, Икъаты Владимиры хъӕбулты номӕй дын стыр бузныг дзурӕм. Хуыджеты Аза, фыссӕг, поэт, ныффыста Икъаты Владимиры тыххӕй ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ нын ӕй бакӕсдзӕнис Дменисы скъолайы скъоладзау. Уыдта Володя Цагирун. Уыдта Володя Цагирун. Дӕуӕс хъӕу соцъи Иры хӕхтыл. Фыццаг доны хуыпп, Иры дон. Дӕ фыццаг къахдзӕф Иры зӕххыл. Дӕ фыццаг сулӕфт Иры уыд, Ирон тугдадзинтӕ гуылф кодтай. Гыцци, дӕ фыццаг ныхас уӕд, Дӕ цард нывондты Ирӕн скодтай. Куырыхон номдзыд, журналист, поэт, цӕстмӕ митӕ нӕ зыдтай. Зӕрдӕмӕ хъаргӕ уыд дӕ фыст, ӕнцойад а зӕххыл нӕ зыдтай. Ысзылдис тохгӕнӕг ӕмгар, ӕппӕт фӕлтӕртӕ нувыд уарзтай. Уыдтӕ ды сабиты хӕлар, Цас цин уыдонӕн ӕрхастай! Дӕ фыст, зыланггӕнаг, аив, дӕ дзырд рӕстаг, о цыргъ ӕмӕ карз уыд. Нӕ уыдтӕ никуы ды фӕлвыд, уыдтӕ-иу раздзог, сӕр куы бахъуыд. Куы рцыдис иу заманы ист Нузалы аргъуанӕй чиныг, Дӕ уд уӕд катайаг фӕцис, дӕ хуызӕн тохгӕнӕг уӕд чи уыд? Зыдтай йӕ ды, куырыхон лӕг, нӕ истори былкъахыр суыдзӕн. Ӕмӕ хи афтӕ рцыдис цӕг, рӕстдзинад ссарын ӕнцон нӕ уыдзӕн. Дӕ сагъӕсты сӕрӕвӕрӕн, дӕ адӕмӕн сӕ хъысмӕт. Цыбыр уыд тынг дӕуӕн дӕ цард, дӕ уд дын бахордта стыр мӕт. Фӕлӕ, мӕ зынаргъ, фидар зон, фӕтыхтӕ дӕ хей-хей мӕлӕтыл. Ӕгӕрон у дӕ кады ном, уый анхъӕвзт дардыл, хӕхты сӕрты. Цӕргӕсау фидар базыр у, хӕххон дымгӕ разӕй айста. Хӕххон дӕтты гуылфӕнты мдзу, бырсы, нӕры, уӕйыгау растдӕр. Сӕрыстыр, буц ыстӕм дӕуӕй. Нӕй, нӕй, нӕ аскъуыди дӕ зарӕг, Дӕ ном цӕры зӕххыл фӕрнӕй. Фӕдзурӕм, стыр бузныг нӕ раттӕг. Кӕй у хъӕздыг фыдӕлты зӕхх, гье ахӕм удыгадджын гуырдтӕй. Нӕ тых сӕ руаджы у къӕдзӕх, сӕ иу ды дӕ, Вало, йӕ фырттӕй. Стыр бузныг дын. Ирыстонӕн номдзыд хъӕбул суай. Молодец. Тарзан. Икъаты Владимиры тыххӕй дӕмӕ бирӕ ис дзуринӕгтӕ. Бузныг, бузныг уе ппӕтӕн дӕр, уӕлдай бузныг Мадинӕйӕн йӕхицӕн, уымӕн ӕмӕ абон ацы мадзал йӕ зӕрды кӕй уыди ӕмӕ кӕй нӕ ферох кодта. Цӕвиттон, Мадинӕ йӕхӕдӕг курдиатджын адӕймаг у, фӕлӕ алы фыссӕгӕн, алы хъӕбатырӕн ахӕм курдиатджын хъӕбултӕ алы хатт нӕ вӕййы. Мӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды? Нун мӕхи кой дӕр кӕнӕм, мӕ мах не ппӕты кой дӕр кӕнӕм. Махӕн джи иу дӕр рох кӕйнаг нӕу. Хорз у Володян ахӕм хъӕбултӕ кӕй и, мӕнӕ мах йе мбӕлттӕ кӕмдӕр, йе мдугонтӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Ма алабон Мадинӕ дӕуӕн стыр бузныг, фӕлӕ мӕнӕ ды куыд у, йӕ райдиан цы вӕййы, кады райдиан, абон мӕнӕ Володяйы райдиан, афтӕ иннӕты дӕр иу сымысӕм ахӕм арфӕ дунескӕнӕг ракӕнӕд. Володяйӕн йӕ сфӕлдыстадыл мӕнӕ Серго ӕрзырдта. Володя поэт, Володя публицист, Володя журналист, Володя Ирыстоны сӕрылжурӕг, Володя Ирыстоны фарсхӕсӕг, Володя Ирыстоны хъахъхъӕнӕг. Мӕн зӕгъын фӕнды фылдӕр бӕрцӕй зӕгъон йӕ граждайнаг позицийыл. Поэт Сфӕнды курдиатджын куы уа, сфӕнды хорз куы зара йӕ райгуырӕн бӕстӕйы адӕмыл, уӕддӕр йӕ граждайнаг позици, йе мбӕстагон позици йӕ адӕмимӕ иумӕ куы нӕ уа, мӕ иу нывыл куы нӕ уой, уӕд ын кад нӕ вӕййы адӕмы хсӕн. Мӕ Валодяйӕн йӕ граждайнаг позици уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ поэзийӕ уӕлдӕр. Мӕнӕ Мадинӕ афтӕ зын рӕстӕг дон куы скодта Ирыстоны уӕддон ӕхсӕв мӕ бон нӕ зыдта. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Соломӕ Гуырджийӕ фервӕзтыстӕм, уӕд мӕ иу бон дӕр рӕсугъд бон нӕ уыди. Дӕ райгуырӕн зӕххыл, дӕ фыды зӕххыл дӕхи куы ӕнкъарай ӕсӕгӕлонӕй, Ӕрвылбон куы рвитай дӕлзиныг райсомтӕ, дӕлзиныг изӕртӕ Ходжийы загъдау, мӕ дӕ куы фӕнда седӕр дӕ райгуырӕн адӕмӕн, дӕ райгуырӕн зӕххӕн седӕр радтай дӕхи удӕй. Мӕ дын авналӕн куы нӕ уа, давналӕнтӕ къуындӕг куы уой, дӕ къухтӕ дын куы сӕвой, дӕ къӕхтӕ дын куы сӕвой, уыйонг ма внал, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, усы дуг рӕсугъд дуг нӕу. Мӕ Валодяйы хуызӕттӕн уӕд ӕртымбыл вӕййы сӕ мидӕг мӕ сӕ маст хъуырмӕ схӕццӕ вӕййы хъуырмӕ. Мӕ кӕддӕр, кӕддӕр, кӕддӕр уромӕн нал вӕййы. Мӕнӕ Иры дуджы кой кӕнӕм, уый куы асасти йӕ салхы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тохы бон скодта. Мӕ иуӕй-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы адӕмы, фӕлӕ тохы бон куы скӕны, уӕд йӕхи баууон кӕны. Нӕ разы ӕгӕрыстӕмӕй заргӕ дӕр нал фӕкӕны. Не хсӕн ахӕм фысджытӕ уыди, нӕмттӕ нӕ зурдзыстӕм, Мӕ дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ кой нӕ кӕнын, фӕлӕ адӕймаг йӕ граждайнаг, йе мбӕстагон позицийӕ хевӕд вӕййы адӕмы хсӕн кадджын. Мӕ Валодя иу бон дӕр йӕхи нӕ бамбӕхста, иу бон дӕр нӕ басусӕг кодта. Мӕнӕ Серго куыд загъта, йӕ бон кӕнгтӕ уыди, хӕвийонг фӕдис кодта. Ирыстоныл саубон. Мӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг торзӕй ахӕм уыди, мӕн афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, саджы синтрамад домбай уӕйыг адӕймаг. Ӕмӕ дын уый тыххӕй зӕгъын, мӕнӕ фӕсивӕдмӕ журын, цӕмӕй рохгонд ма уа Володяйы ном. Уый тыххӕй мӕнӕ Серго разагъта бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныууагъта. Мӕнӕ цы жанры уыди йӕ тыхы Серго афтӕ бавналын читамсӕн фӕлӕ алкӕмӕн нӕ бакомы хӕусы жанр сабитӕн сабитӕн се мдзӕвгӕтӕ фыссын сы жанр. Мӕ уый дӕр курдиатӕй у. Курдиатджын фысджытӕ бирӕ и, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ бакомы уыцы жанр. Уый ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйӕ дӕр у, кӕмдӕр саби хъуы кӕмдӕр йӕ йӕ миддуне хъуамӕ ӕмбарой сабийӕн дӕр. Мӕ Володя мӕ хӕуи уыди йӕ сӕрыхъуынӕй йӕ къахдзӕбӕтион. Мӕн уымӕн рацыдысты рӕсугъд уыдон дӕр. Цӕмӕн зӕгъӕн, Володя ӕгӕр раджы фӕхъуыди не хсӕнӕй. Мӕн афтӕ журӕм. Нал дам рыййӕфта Ирыстоны хӕдбардзинад, Ирыстоны сӕрибардзинад. Фӕлӕ хӕусы хӕдбардзинадмӕ, хӕусы сӕрибардзинады райдианы Валодян ахӕм хайбавӕрд исы, мӕ ӕвӕццӕгӕн, хайбавӕрд дӕр йӕхион бакодта Валодяйы номӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон хӕдбар стӕм, сӕрибар стӕм, ме хъомӕ ӕмбарӕм. Ӕз уӕлдӕр уымӕн загътон, уым ӕрмӕст Валодя нӕ фӕлӕ ма уыдис бирӕ, бирӕ, бирӕ адӕймӕгтӕ. Иуыл поэттӕ нӕ уыдысты, публицисттӕ нӕ уыдысты, журналисттӕ, фӕлӕ Джоди зарӕггӕнджытӕ дӕр уыдис, ӕндӕргъуызон адӕймӕгтӕ дӕр. Мӕ уыдон махӕн ӕрвылхатт дӕр хъӕуы ӕрымысын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ирон фӕсивӕдмӕ кӕсӕм, уыдон хъуамӕ зоной сӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъайтарты. Володя хъуамӕ уыдаид абон раст ӕвзонг ссыди. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд загъта Мадинӕ, бынтон ӕнӕниз дӕр нӕ уыди, мӕ маст ӕвӕццӕгӕн хӕусы маст дӕр кӕмдӕр йӕ куыст бакодта. Ӕнӕ Хаджийӕн ис Дзуццаты Икъаты Владимиры эпитафи. Эх, цы зӕгъон хъысмӕтӕн, ницӕмӕй фӕдӕн амондджын, ницӕмӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕлӕтӕй дӕр. О, мӕлӕтӕй. Бӕллыдтӕн стыр хорз ракӕнон, басгуыхон Ирыстоны сӕраппонд. Ӕнцой нӕ зыдтон ӕхсӕвӕй уа бонӕй йӕ мӕтӕй. Ӕмӕ кӕд йӕ мӕтӕй бабын дӕн, уӕддӕр ахӕм мӕлӕт нӕ хастон мӕ сӕрмӕ. Ингӕнмӕ ацыдтӕн ӕрхӕндӕг зӕрдӕйӕ, мӕ цӕссыг кӕлгӕйӕ. Эх, куы фӕцардаин гуырдзимӕ хӕсты цӕхӕрмӕ ӕмӕ куы амардаин хӕцгӕйӕ, хӕцгӕйӕ. Хамадан Володя сагӕй дӕр хӕумӕ ӕнхъӕлмӕ касти мӕ тохы дӕр йӕхи равдиса, фӕлӕ нӕ фӕсырди. Володя махӕн баззади сӕвиттойнагӕй, фӕзминагӕй ӕнустӕм, ӕнустӕм ӕмӕ мингай азтӕм. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Икъаты Владимиры сфӕлдыстад, йӕ поэзи хъуысы скъолаты дӕр, мысӕн изӕртӕ, алыхуызӕн мадзӕлтты. Ӕмӕ абон Дменисы скъола хӕссы Икъаты Владимиры ном. Ӕрдӕбоссарӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ фӕкодтой, фехъуыстон сӕм. Мӕ ма йе цы зӕгъон, ӕви нал зонын. Алчидӕр ӕй уарзта, алчидӕр ын йӕ царды хабӕрттӕ зыдта иуылдӕр. Ӕмӕ Икъаты Владимир уыдис йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн энциклопеди. Икъаты Владимир бӕрзонд дзуары бын райгуырдис Соцъийы, ралыгъдысты Дменисмӕ. Ӕз ӕй тынг хорз зыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ӕрдӕбон Мадинӕ куы радзырдта, сывӕллӕтты, дам, бирӕ уарзта. Мӕ йӕ хо Ануси та куы загъта, горӕтӕй, дам, Дменисмӕ къахӕй бацыд, мӕ, дам, фӕстӕмӕ дӕр къахӕй цыдис. Мӕнмӕ та афтӕ касти, афтӕ хъуыды кӕнын, гыццылтӕ уыдысты дыууӕ хомӕ, иу ӕфсымӕр ӕмӕ-иу сӕ мад мӕ фыд састӕу бакодтой, мӕ фӕндагыл ӕрцӕйцыдысты дӕлӕмӕ. Хӕуцы хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй зӕххы гӕппӕлы Дменисы, ӕмӕ-иу йӕ улӕфты бонты уырдӕм бацыд кусынмӕ ӕмӕ-иу афтӕмӕй рацӕйцыдысты, мӕ цӕстытыл нымад ӕруайы. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг уыди Сикъаты Владимир, ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтон. Ӕмӕ-иу чысылтимӕ чысыл уыди, стыртимӕ та стыр. Зӕгъӕм, рацӕу фӕндагыл мӕ чысыл саби йӕ разы фӕндагыл ис, мӕ йӕ дзабыры шнурок райхӕлди, уӕд-иу ӕргуыбыр кодта мӕ иу нӕ бабаста. Хауи кӕуылты стыр зӕрдӕйы хицау уыдис, тынг уарзӕгой зӕрдӕ уыди, тынг хӕлар зӕрдӕ уыди ӕмӕ Хауи рацыдис йӕ ныййарджытӕй. Йӕ мад Тъехты Тамарӕ ӕмӕ йӕ фыд Антъон уыдысты тынг дзырддзӕугӕ, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ кӕрдзындӕттон адӕм. Фӕндагы былыл цардысты ӕмӕ-иу тынг уазӕгджын уыдысты. Кӕд-иу сӕхӕдӕг тынг бирӕ бинонтӕ уыдысты ӕмӕ-иу сын уый бӕрц ницы уыдис, уӕддӕр-иу сӕ мад Тамарӕ уазӕджы афтӕ баузӕлыдис-иу ыл мӕ-иуӕй, бахъарм кодта йӕ зӕрдӕйы хъармӕй, ӕмӕ-иу иуылдӕр рацыдысты цингӕнгӕйӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ ӕппӕлгӕйӕ. Икъаты Владимиры тынг хорз зыдтон ӕз дӕр, мӕнӕ йӕ зианы рӕстӕджы дӕр загътой йӕ уыйбӕрц адӕм ӕз дӕр ма зӕгъдзынӕ никуы федтон, цъус мыл нӕ цӕуы мӕныл дӕр, абоны онг дӕр иу зиан дӕр нӕ уадзын ӕз дӕр, фӕлӕ хӕуийас адӕм хъынцъымгӕнгӕ, хӕуийас адӕм ӕрӕмбырд уӕвгӕ зӕхх дӕр сӕ нӕ урӕдта. Ӕмӕ уый нысан кӕны, ӕмӕ аккаг уыдис, цӕмӕй йын ахӕм стыр кад скодтаиккой ирон адӕм. Икъат ӕмӕ Къазитӕ иу мыггаг сты, ӕмӕ мӕнӕн ме ввахс хӕстӕг Мӕскуыйы цардис Къазитӕй Сулхан. Ӕмӕ куы сисы скъолайы ахуыр кодта, Мӕ иуыдонмӕ уыд, мӕ тынг хорз ӕмбӕлттӕ уыдысты. Мӕ дӕлӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ куы ӕрбалӕбурдтой, уый йын тынг, тынг, тынг бирӕ разиан кодта Икъаты Владимирӕн. Уый-иу мӕм фыстӕджытӕ фыста, ӕмӕ-иу афтӕ загъта уыцы Къазиты Сулхан, Хацы лӕппу, дам, афтӕмӕй бирӕ нал ахӕсдзӕнис, исчи ма, дам, ын исты зӕгъӕд. Ӕмӕ ӕз уыцы кары нӕ уыдтӕн нырма, уыйас ӕм ӕфсӕрмдзы кодтон, уӕндгӕ дӕр ӕм нӕ кодтон, цы загътай, фӕлӕ афтӕ куы фӕзиан, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты йӕ ныхӕстӕ иуылдӕр. Нӕ бабыхста мӕгуыр, хӕуыцы низимӕ ма ноджы хӕуыцы стыр фыдракӕндтӕ ӕмӕ йӕхи бабын кодта. Уыдис стырзӕрдӕ, патриот, райгуырӕн бӕстӕ уарзаг, йӕ ирон адӕмы уарзаг. Тынг бирӕ ныхӕстӕ фӕкодтой Дӕбуссарӕй мӕ чи зоны, ӕмбӕлгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы. Йӕ чиныджы йе мдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд Фыдыбӕстӕ мӕ рис хауи куы райсын ӕмӕ йӕ арӕх фӕкӕсын, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕ разы Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Ирон фӕндыр ис. Нӕ зонын, уыимӕ кӕй абарст у, фӕлӕ мӕм тынг кӕсы афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕви сывӕллӕттӕн дӕр куыдӕй загъта, афтӕмӕй цас ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, цас зӕрдӕхъармдзинад ӕм уыдис, уӕдӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл дӕр, уӕдӕ йӕ алы варсонӕй дӕр, алы хъуыддагыл дӕр цыдӕриддӕр уыдта йӕ царды мидӕгмӕ цӕуылдӕриддӕр ӕмбӕлдис, алцӕуыл дӕр зӕрдӕбынӕй рывнӕлдта ӕмӕ фыста, уарзта Ирыстоны, уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ сыл Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕт кодта. Икъаты Владимиры хӕдзарвӕндаг иууылдӕр сты ахӕм адӕм. Мӕнӕ-иу фӕндагыл куы рацӕйцыдыстӕм, уӕддӕр-иу сӕ хӕдзарӕй иууылдӕр хъуыстис хъӕр, цагъд, зард, кафт. Икъаты Мадинӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Владимир йӕхи стауын нӕ уарзта никӕд бонты, фӕлӕ адӕймаг фӕрсырдыгӕй куы бакӕсы, уӕд адӕймаджы хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр базоны. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цот дӕр йӕхи хуызӕн рауадысты. Йӕ мады зӕнӕгтӕ мӕнӕ йӕ хо дӕр цалдӕр азы Дменисы администрацийы клубы сгуыхт кусӕг у. Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уарзынц сабун, уый дӕр арӕхсы алцӕмӕ дӕр. Мадинӕ йӕхӕдӕг мӕнӕ куыдӕй уынут, афтӕ стыр рӕсугъд зарджытӕ кӕны йӕ фыды фыст зарджытӕ. Ӕмӕ депутат куы уыди, уӕддӕр не скъолайы йӕ ном хӕссы Икъаты Владимиры ном, мӕ уый махӕн у стыр кад. Икъаты Владимирӕн йӕ кад цӕрдзӕнис цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ йын мысдзыстӕм йӕ ном хорзӕй. Ӕмӕ-иу не скъолайы исты куы бахъӕуа, исты цух куы фӕвӕййӕм, ме куы бахатӕм, уӕд кӕддӕриддӕр у нӕ разы, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы, нӕ хъуыддӕгтӕ нӕ саразы. Депутат куы уыдис, уӕд нӕ сывӕллӕттӕн тынг бирӕ лӕггад кодта, абоны онг дӕр ма йӕ лӕггад нӕ уадзы. Йӕ хо Икъаты Ануси ахӕм бӕрӕгбон нӕ вӕййы, кӕцы бӕрӕгбоны уый скъолайы сывӕллӕттӕн лӕвӕрттӕ ма скӕна, цы рауагъдонтӕн, цы сывӕллӕтты бон куы вӕййын байдайы фыццӕгӕм июны, акӕны сӕ ӕрдзмӕ, уым сын минас дӕр фӕкӕны, лӕвӕрттӕ дӕр фӕкӕны, хъазгӕ, худгӕ. Тынг бирӕ. Мӕ иуылдӕр хӕдзарвӕндагӕй афтӕ цы Икъаты Русик цас сарӕзта горӕты дӕр, Дменисы дӕр, Икъаты Ибрагим дӕр хорз зарӕггӕнӕг зонӕм ӕй. Хӕдзарвӕндагӕй иуылдӕр сты ахӕм тынг курдиатджын. Стыр бузныг дын, Зинӕ. Икъаты Владимир Ӕцӕгӕйдӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта рухс ном, адӕмы уарзондзинад ӕмӕ рӕсугъд поэзи. Ирыстонӕн балӕггад кодта ӕмӕ йӕ бӕллиц ӕви уыдис, цӕмӕй Ирыстон уа сӕрибар. Мӕ ныффыста ахӕм зарӕг Мӕ бӕллиц. Мӕ уымӕн дӕр ныффыстон музыкӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ азарон уыцы зарӕг дӕр. Зӕххыл мӕнӕн бӕллиццагӕй цы ис? Сӕрибар уарзт, хӕлардзинад, рӕстдзинад. Мӕнӕн сты мӕ цин ӕмӕ мӕ рис. Ӕмхуызонӕй кӕнынц мӕ удӕн иу ад. Мӕнӕн сты мӕ цин ӕмӕ мӕ рис. Ӕмхуызонӕй кӕнынц мӕ удӕн иу ад. Кӕнынц ын табу кувӕг лӕгауыц. Сӕ бафхӕрд сын ӕз никӕмӕн нӕ барын. Мӕ цины сты мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй сыл алхатт хурыскастау зарын. Мӕ цины сты мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй сыл алхатт хурыскастау зарын. Фӕллайынц мӕ нысанмӕ цӕуынӕй. Фӕлӕ мӕ ныфс ӕнӕсӕтгӕ нӕртон. Нӕ фӕтӕрсын мӕ фӕндагӕн йӕ зынӕй. Ныфсы хос мын мӕ зынаргъ Ирыстон. Нӕ фӕтӕрсын мӕ фӕндагӕн йӕ зынӕй. Ныфсы хос мын мӕ зынаргъ Ирыстон. Бӕлццонауӕй цы рахонон нӕ зонын. Нӕу кады худ, нӕдӕр зынг хуры скаст. Хуымӕтӕджы ӕвзагӕй йӕ схонын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды уарзт. Хуымӕтӕджы ӕвзагӕй йӕ схонын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды уарзт. Кӕнын дын табу кувӕг лӕгауыз. Дӕ бафхӕрд дын ӕз никӕмӕн нӕ барын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй дыл алхатт хурыскастау зарын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй дыл алхатт хурыскастау зарын. Фӕллайынц мӕ нысанмӕ цӕуынӕй. Фӕлӕ мӕ ныфс ӕнӕсӕтгӕ нӕртон. Нӕ фӕтӕрсын мӕ фӕндагӕн йӕ зынӕй. Ныфсы хос мын мӕ зынаргъ Ирыстон. Нӕ фӕтӕрсын мӕ фӕндагӕн йӕ зынӕй. Ныфсы хос мын мӕ зынаргъ Ирыстон. Йе нкъарӕнтӕ иуылдӕр загъта ацы зарӕджы. Абон нӕм ӕхсӕзӕм скъолайӕ дӕр ис скъоладзаутӕ, кӕцытӕ кӕсынц Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ Лана ды дӕр нын Икъаты Владимиры тыххӕй йе сфӕлдыстады тыххӕй исты зӕгъ. Стыр бузныг уын. Икъаты Валодяйыл уыйбӕрц дзурӕн ис, мӕ уыйас алыварсон гоймаг у, мӕ сӕ мӕ размӕ дзурджытӕ иуылдӕр ӕрдзырдтой, дзурынц ыл, фӕлӕ йыл ӕз ӕрдзурдзынӕн, куыд фыссӕг ӕмӕ ахуырдзаутӕм цы зӕрдӕйы хъарм дӕтта. мӕ радта гъе уыдоныл. Уымӕн ӕмӕ ахуырдзау фыссӕджы мдзӕвгӕтӕй алкӕцы йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ ӕввахс нӕ райсы. Уый йӕ исы ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, иуӕй-иу ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ хъӕуы сахуыр кӕнын ӕмӕ йын хъӕуы нысан нывӕрын. Хо, фӕлӕ Валодяйы ӕмдзӕвгӕтӕ мах куы раттӕм ӕмӕ Валодяйы сфӕлдыстадмӕ куы февналӕм, уӕд кӕцыфӕнды кары ахуырдзау дӕр ацы ӕмдзӕвгӕтӕм бынтон хъарм, фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ ахаст дары. Куыд сывӕллӕтты фыссӕг, афтӕ райдиан кълӕсты ӕмӕ кӕстӕр кары сабитӕ нӕ, фӕлӕ хистӕр кар дӕр уарзынц ын йе мдзӕвгӕтӕ тынг. Валодя программӕйы нӕ уыдис, хо, фӕлӕ Битарты Зояйы къухдариуӕгадӕй ахуыргӕнджыты скондӕй куы рцыди арӕзт ног фӕлтӕр, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ, уӕд ӕй мах бахастам скъолайы программӕмӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынц еныр скъолайы дӕр. Ӕмӕ уарзынц, ӕмӕ йӕм тынг зӕрдӕрайгӕйӕ ӕвналынц. Уымӕй дарддӕр мах арӕх саразӕм Валодяйы мысӕн изӕртӕ, гом уроктӕ ӕмӕ уыцы уроктыл, уыцы мысӕн изӕрты сывӕллӕттӕ афтӕ ӕргомӕй дзурынц, ахуыр кӕнынц, ӕмӕ иу тынг ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Ӕвӕццӕгӕн, Валодяйӕн ахӕм диссаджы фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ахӕм диссаджы уарзт уыди сабитӕм, ӕмӕ абон сабитӕ сӕхӕдӕг уымӕй фидынц. Ды гӕнӕн и стыр адӕймаг кӕйфӕнды дӕр асайай, фӕлӕ саби нӕ фӕсайдзынӕ. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы хъарм ацы сабитӕ Мадинӕ ӕмбарынц. Уыдис адӕймаг иуыл стыр дамгъӕ афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ йын абон махуырдзаутӕй ӕз иу цалдӕр ӕрбакодтон ӕмӕ йын йе мдзӕвгӕтӕй бакӕсдзысты. Йе мдзӕвгӕты кой ма йын куы ракӕнон, уӕд сывӕллӕттӕ, ныр мӕн Азӕмӕт абон Къостайӕн кӕсы йе мдзӕвгӕ, фӕлӕ Ирыстоны фиййау лӕгӕй фӕцӕрон, уый къаддӕр азтӕй куы цыд, уӕд ӕй касти. Ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн уый, мӕ не мдзӕвгӕтӕ иуыл тынгдӕр исынц лӕппутӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыйонг патриотизм ис сӕ мидӕг, мӕ дзы уыйас сӕрыстырдзинады вӕрд сӕ ис, ӕмӕ лӕппутӕ афтӕ уарзынц не сфӕлдыстад чызджытӕ дӕр ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ахуыр кӕнынц, фӕлӕ йӕ лӕппутӕ бынтон мӕ цӕстытыл уайынц еныр, цал ӕмӕ цал фӕлтӕрӕн ӕз Валодяйы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕттон, ӕмӕ цыма мӕнӕ еныр дӕр мӕ хъусты зӕлынц, гъе ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыдис. Азӕмӕт табуафси бакасти ӕмдзӕвгӕ. Икъаты Валодя Къостайӕн. Бӕрзонд хохау лӕууы Къоста нӕ разы, Ирыстонӕй дун-дунетӕм кӕсы. Йӕ цӕсгомыл сӕууон хуры тын хъазы, Сӕууон хурау ыл алчидӕр тыхсы. Ӕнӕ Къоста, ӕнӕ сӕрбос Ирыстон, Ӕнӕ Къоста цард удкъахыр ирон. Къостаимӕ мӕ Иры дзыхъ ӕмбисонд, Къостаимӕ сӕдӕхӕртты цӕрдхъом. Къоста рӕхыс ирон хӕдзары фарн у, Къоста нӕ ном, нӕ тырыса хӕссӕг. Къостаимӕ нын ихы сӕр дӕр хъарм у, Къостаимӕ сӕдӕхатты цӕрдхъом. Къостайы номӕй горӕты нӕм лӕппутӕ, Къостайы номыл хурау арт хӕрӕм, Къостайы номыл сисӕм-иу нӕ худтӕ, Къостайы номӕй номджынӕй цӕрӕм. Къостайы номыл уадзӕм-иу нӕ дугътӕ, Къостайы номыл комгӕфтӕ кӕнӕм, Къостайы номыл базарӕм лӕппутӕ, Къостайы номыл тохы дӕр мӕлӕм! Володяйӕн йӕ зӕрдӕйы маст ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы стыр бӕллиц уыдис йӕ адӕмы иудзинад. Володя нӕ уарзта, адӕм кӕм дихтӕ кодтой, уый бӕрӕг у, мӕнӕ цы мдзӕвгӕ ныффыста, пароди, зӕгъгӕ, Иры къуыдиппытӕн хӕуей. Уымӕн ӕмӕ Володяйӕн зын уыди, ирон адӕм иу сты, ӕмӕ бӕллыдис. Йӕ цӕмӕйдӕриддӕр сын уа иудзинад мӕ уой иуыл, мӕ ма дихтӕ кӕной мадӕр къуыдайраг, нӕдӕр чысайнаг, нӕдӕр дыгурон, фӕлӕ уа иу ном ирон. Дӕттӕ исфӕлдыстад ис иу чысыл ӕмдзӕвгӕ дыууӕ куплеты йеддӕмӕ нӕу. Чи дӕ ды, ирон дӕ? О, ӕз ирон дӕн. Мӕ мӕ паспорты фыст ис ирон. Ӕмӕ хӕумӕ бӕллыдис, мӕ хӕу цы мдзӕвгӕ йын бакӕсдзысты абон нӕ ахуырдзаутӕ. Иры къуыдиппытӕн. Ӕз къуыдайраг, ды чысайнаг, чи нӕу лӕгау-лӕг, чи ныккодта, чи ныккӕндзӕн Ирӕн кады зарӕг. Ӕз шы дзураг, ды цы дзураг, чи нӕ уӕздандӕр, чи нӕ вӕййы, чи уӕлахиз царды алы бон дӕр. Ӕз нӕртон дӕр, ӕз алайнаг. Къуыдайраг фӕраздӕр. Шы бӕркадджын, шы нуарджын, иу къахын уӕлдайдӕр. Сирӕгтӕ, мӕ бӕх, мӕ байраг, дугъы уайынц разӕй, ӕз мӕхӕдӕг та ӕмбулын фидар сӕры магъзӕй. Ӕз къуыдайраг, ӕз сӕрӕндӕр, афтӕ уыд ӕнусты. Ӕз уӕлбикъон, ды дӕлбикъон, бахизӕд дӕ хъусты. Ӕз нӕртон дӕр, ӕз ирон дӕр. Чи дӕ ды мӕ цуры? Иры дзыхъхъы, Иры арвыл баивдзынӕн хуры. Уалынмӕ дын чысайнаг дӕр райдыдта дӕрзӕгӕй. Ӕтт, мӕ ус дӕ цъындайы бус, байхъус-ма цӕгӕй. Ыс чысайнаг, ыс къучах дӕр, бичъобайы саг дӕр. Цы уӕздан дӕр, цы нымад дӕр, исын быннаг къах дӕр. Цы нӕ фесты, цы нӕ зарды, алфавиты раздӕр. Кад ын кодта се фылдӕр, Иры фырт Къоста дӕр. Ӕз чысайнаг, ӕз къучах дӕр, ды дӕлтъур къуыдайраг. Искуы ма мӕм кӕд ысуӕндай, уӕд дӕ къона сайраг. Афтӕмӕй сӕ ныхас фесты дыууӕ саг къуыдиппы. Иры уарзт сӕ фидистимӕ ахастой сӕ риуты. Дыгурон та дыууӕйыл дӕр худы ӕмӕ худы. Эх, ӕмӕ ӕцӕг ирон лӕг, искуы фен, тӕхуды! Куыд загътой, афтӕмӕй Икъаты Владимир ӕцӕгӕйдӕр тынг уарзта ирон адӕмы, цы Цӕгаты, цы Хуссары, ӕмӕ бӕллыдис ӕмӕ фӕндыдис, цӕмӕйдӕриддӕр ӕссиу уӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы сконды бацӕуӕм. Уый тыххӕй уын бакӕсдзӕнис Тбилисы астӕуккаг скъолайы фарастӕм къласы ахуыргӕнинаг Иу Ирыстон ис зӕххыл Уалыты Аслан. Ӕз нӕ дихтӕ кӕнын Иры. Иу Ирыстон уыд сӕрӕй. Цал нӕмыджы уа ӕфсиры, уал ӕфсиры зӕгъӕн нӕй. Ирӕн иу ӕфсири, иу бын, хуссар уа ӕви цӕгат. Ирӕн иу цин ӕмӕ иу зын, Ирӕн иу къонайы арт. Ирӕн хуримӕ ис барӕн, хурау дардыл пырх йӕ хъарм. Хуссар уа ӕви цӕгатӕн, иу уд, иу зӕрдӕйы фарн. Ирӕй Къахеты дӕр, Турчы, Сирийы, Уырысы зӕхх. Ир кӕм нӕ цӕрынц нӕ дуджы, Ирӕн а дуне уӕрӕх. Ирӕн алчидӕр ӕфсымӕр, Ирӕн алчидӕр хӕлар. Уӕд ӕрмӕстдӕр уый ныфсы лӕг, царды немӕ та ӕмбар. Фӕлӕ ӕз нӕ дихтӕ кӕнын Иры. Иу Ирыстон ис зӕххыл. Иры дихтӕгӕнӕг чи у, уый нӕ нымайын лӕгыл. Ирӕн иу кувӕндон, иу зӕд, фестӕд Хетӕджы дзуар. Уый нӕ фыдбылызӕй хизӕд, знаг нӕм макуы дарӕд бар. Тауӕд Иры цотыл хорзӕх, дидинтӕ куыд тауы мӕй. Дих нӕ кӕд ныккодта сау зӕхх, уарз нын иудзинадӕн хай. Иу куыд басгуыха нӕ зарӕг, иу нӕ симды фӕз, нӕ цин, иу нӕ удты мӕт, нӕ хъарӕг, иу нӕ тырыса, нӕ дин. Ахӕм немӕ ис иу гыццыл рӕсугъд чызг. Мӕ фыдӕн йӕ хойы хъӕбулы хъӕбул Мадина Тъигиева мӕ фӕнды бакӕсын Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕ. Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕ фыццаг мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ис дунейыл алхуызон ӕвзӕгтӕ. Номдзыд мархӕрӕны къӕдзыг. Зӕрдӕйы ӕхцон сӕ дзырд сӕ зӕлтӕ, Ӕзлӕуын сӕ кады раз уырдыг. Фӕлӕ мын мӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондӕр Басгуыхти мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕз куы хъусин абон ӕмӕ сом дӕр Уӕ адджын дзырд, уӕ нӕртон зӕланг, Уӕд уыдзынӕн амондджын ӕнусты, Дзыллӕты раз алхатт дӕр нымад. Никӕмӕ кӕндзынӕн ӕз тӕхуды, Хъуысдзӕнис мӕ ингӕнӕй дӕр зард. Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтыл тынг бирӕ зарджытӕ фыст ӕрцыд. Фыстой сыл бирӕ композитортӕ. Се хсӕн Кокойты Ира, цалдӕр зарӕгӕн ис Кокойты Ирайӕн, Джиджджойты Галя, Джыккайты Хсар, Джабион Лаура. Ӕмӕ абон ам немӕ ис Ӕлборты Малхаз, кӕцы зары Икъаты Владимиры зарӕг, музыкӕйы ныффыста Кокойты Ира. Дӕ фенддӕр мын цасы аргъ уыди, Ды та мӕм нӕмӕт уазалы цӕстӕй кастӕ. Мӕ судзгӕ риуы рагон уарзт фыхтис. Ды та дӕ лӕг дӕ, мӕ фӕхатӕ тарстӕ. Ӕцӕг дӕ цуры федтон ӕй уӕдис. Фӕлӕ ӕмбисон уарзондзинад хивӕн. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Дӕуӕй ныр алцы рагон фынтау рох. Дӕ уд рӕвдауӕг мулк ӕмӕ сыгъзӕрин. Ӕз та фӕмысын урс бӕрзыты кой. Мӕрдтӕй дӕр дӕ тыххӕй ма ӕрцӕуин. Ӕцӕг дӕ цуры федтон ӕй уӕдис. Фӕлӕ ӕмбисонд уарзондзинад хивӕн. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Ӕцӕг дӕ цуры федтон ӕй уӕдис. Фӕлӕ ӕмбисонд уарзондзинад хивӕн. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Мӕ зӕрдӕ уарзты дард фӕндтыл зылдис. Куы ма нӕм уыдис цард амоны дӕ иу фӕнд. Ацы зарӕг Фыст ӕрцыд Икъаты Владимирӕн юбилейон изӕр куы сарӕзтам. Хевӕдӕй бацӕттӕ кодта Малхаз. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ абон дыккаг хатт азарыдтӕн Икъаты Владимиры мысӕн изӕры. Стыр бузныг дын, Малхаз. Икъаты Владимир хорз ӕмбӕрста, уӕззау бонтӕ куы скодта Ирыстоныл, уӕд ӕй бамбӕрста. Алчи йӕ не мбӕрста, фӕлӕ Владимир бамбӕрста, тохы бон кӕй скодта, уый. Уымӕн ӕмӕ Советтон Цӕдисӕн йӕ бындур базмӕлыди. Мӕ мӕнӕ мӕнӕ кӕй ныппырх уыди, уый бӕрӕг уыди. Ме алчи не мбӕрста. Иутӕ ма ӕнхъӕлмӕ кастысты, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕмдӕр чидӕр Мӕскуыйы фӕзынджын, сабыр кӕнджын адӕмы иуырдыгӕй гуырдзыйы, иннӕрдыгӕй кӕйдӕрты, фӕлӕ хъуыддаг афтӕ нӕ рауад, йӕхӕдӕг ӕй хорз ӕмбарут. Ме Владимир ӕмбӕрста. Мӕ сӕм ӕрымысыдтӕн, уӕд ӕз ӕвзонг лӕппу уыдтӕн, содӕй хӕдраздӕхтӕн. Ерын росыди Владимиры мӕлӕтӕ сыппӕрдӕсӕм ӕссӕз азы. Йе алчидӕр ёстӕ йӕ саппорӕд. Ӕмӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын, мӕ алчи нӕ уӕндыди журын ргомӕй. Ӕгӕрыстӕй ма-иу ма жур, ма жур, кӕрӕдзийы йед кодтой, сабыр кодтой. Фӕлӕ Владимир ӕмбӕрста, нӕ жургӕ кӕй нал и. Ме ргомӕй куы нӕ журай, уӕд лӕгӕн нӕ зынг ахуыссӕни. Мӕ хӕумӕ йе ргом зӕрдӕй, йе нгомдзинадӕй фӕсивӕды разӕнгард кодта. Уымӕн ме ӕмбӕрста, нӕ тохӕй сӕрибардзинад кӕй нӕй, уый. Нӕ тохӕй хӕдбардзинад кӕй нӕй, уый мӕ йӕхи сӕвиттонӕй ӕвдыста. Мӕ уӕд кӕд мӕнӕ Леон афтӕ загъта, лӕппутӕ, дам, ын йе мдзӕвгӕтӕ уӕлдай тынгдӕр уарзынц, уымӕн ӕмӕ йӕ алы ӕмдзӕвгӕй дӕр тохмӕ сидти. Уымӕн ӕмӕ Ирыстон куы нӕ ссӕрибар уа, уӕд нӕ нӕ фӕлтӕртӕ, нӕ фидӕн амондджын цард нӕ фендзысты, зӕгъгӕ. Мӕ йӕхи хъаруйӕ, йӕхи лӕджыгъӕдӕй ӕвдыста. Ӕз никуы хъуыды кӕнын мӕ иуыл стырдӕр митингы кӕнӕ иуыл стырдӕр ныхасы Володя ныхасы Моросеа мӕ ма зӕгъа, хе лӕппутӕ, нӕ рӕстӕг у херын. Херын хъуамӕ бӕрзонд хъӕлӕсӕй азарӕм нӕ Ирыл. Ме вдыста. Мӕ кӕд нал фӕсырди, ме нал рыййӕфта се хӕдбарзинад, уӕддӕр йӕ хайбавӕрд ӕвсы хӕдбарзинадмӕ Володяйӕн у егъау, ахъаззаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн у сӕвиттойнаг. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг ӕрцыдис, цӕмӕй мын азарон Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтыл зарӕг. Йӕ уарзондзинад Ирыстонмӕ, йӕ фӕдисы хъӕр ацы зарӕгы тынг хъуысы. Мӕ мӕ фӕнды мӕ йӕм байхъусат. Мӕ Ирыстон чысыл мын дӕ зӕххыл, Фӕлӕ мӕ удӕн уыйбӕрц та зынаргъдӕр. Ды мин хатты ӕфтыд уыдтӕ мӕрдтыл. Дӕ сӕрмӕ-иу нӕ талынги цъӕх арв дӕр. Науӕд дӕ зонын а зӕххыл чысыл. Скифтӕ мӕ аланты ном куы хастай, Кӕфтӕй кӕсӕгмӕ дарӕнтӕ зӕххыл. Историйы аланты ном ныуагътай. Мӕ Ирыстон, уӕддӕр мын ды нӕртон. Чысылӕй дӕр ӕхсарджын ӕмӕ кадджын. Мӕ фыны дӕр мӕ былалгъыл дӕ ном. Дӕ дон дӕр мын куы йӕ зонис, куыд адджын. Дӕттӕй дӕ уарзтыл ахӕм зард ныккӕн. Ирыстонӕй куыд айхъуыса дунетӕн. Дӕ кад, дӕ номӕн ахӕм цырт ыскӕн. Зӕххыл ӕмбал куыд никуы уа йӕ фендӕн. Мӕ Ирыстон куыд рагон дӕ, куыд рыгон. Аланон. Нӕ кадджыты фырбуцӕн та нӕртон. Цырд цыдмӕ цы не рцыди дунейыл, Дӕ уд сӕ иуыл бавзӕрста хъӕрзгӕ. Фӕдис кӕнын дӕ рын ӕмӕ дӕ соныл, Куыд уд фидарӕй баззадтӕ цӕргӕ. Фӕлӕ дӕуӕн уӕддӕр нӕ уыд ӕмбулӕн Ирон мад та ӕмбисондаг бынтон. Йӕ иу къухӕй уый хъахъхъӕдта хъӕбулы, Йӕ иннӕ къухӕй хъахъхъӕдта йӕ ном. Ныр нал тӕрсын дӕ амондӕн, Ирыстон, Дзыллӕтимӕ дын фарны хъысмӕт хай. Скифон дӕ сарматон мӕ аланон, Ӕмӕ нустӕм рухс фидӕнмӕ уай. Уыдзӕнӕ дын паддзахад аланон, Ӕмӕ нустӕм рухс фидӕнмӕ уай. Стыр бузныг уын мӕ Икъаты Валодяйы фарнӕй хайджын ут иуылдӕр.